ez? Bai, hotzaren agirana. Hotza, bada? Eta bat. Hand fits in mine like it's made just for me. But bear this in mind, it was meant to be. And I'm joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me. Bueno, orain, amata kaldera, horrela. Zelan, zu, ondo? Ondo, primera! Leti, hor zaude, hemen duzu lehideia, geratuta zara berarekin, ez da? Venga, arte! Vale, goian, ez da? Vale, venga, gerate. Vale, venga. Kaixo laguno, ni Zigor naz. Urkiabako parketxean iten dut beharra zapatuta donekatan. Euskarara beharrean elkar ulertzeko dekogun tresnarik onena. Horregatik esan gura dutzut, I euskaraz.